Vaksin Covid kont Covid-19, li pou disponib a tou Morisien apartir lindi. Alor, le minister de la Sante, limem ki angaze pou fer sa vaksin la, parski la, li ena enn anvergir. Nou bizin pa bliye ki vaksin ena so spesifisite, kan nou dir so cold chain, ki manier vaksin transporte dan bann diferan sant de vaksinasion. Deziem zafer, nou bizin ena enn personel. Ek trwaziem kiksoz, nou bizin ena tou sa dimoun ki pou vinn fer vaksin. Alor, mo pou koumanse par le vaksin, li pou fer dan bann cinq regional hospital. Alor, nou deza, kouma nou finn koumanse depi avan, bann vaksin li pou fer dan tou sa bann sant, dan bann regional hospital. E sa bann vaksin la, li pou fer toulezour, lindi a samdi, de 9h ziska 15h30. Alor, toulezour, apar dimans, ki bann Morisien kapav vinn dan bann vaccination center pou fer zot vaksin. Mintnan, deziem kiksoz, se ki osi nou pou ena bann mobile clinic. Sa bann mobile clinic la, li pou cinq ankor, ki pou dan bann diferan rezion, kouma nou finn koumanse apartir lindi, nou finn ena enn kalandriye ki dir dan ki rezion sa bann mobile clinic la pou ete. Koumsa, tou bann dimoun ki anvi fer vaksin, zot kapav al dan sa bann vaccination center la, e koumsa nou pou prosede a la vaksinasion. Ankor enn fwa, sa bann vaccination center mobile la, li pou opere le matin, lindi, apartir lindi, 9h ziska 3h30 dan lapremidi, e li pou toulezour, lindi a samdi. La osi, se enn fason kouma pou fer li, pou permet bann Morisien vini. Nou bizin pa bliye ki, ou kone, pou fer enn dimoun kan li rant dan enn sant de vaksinasion, apartir ki li ranpli so form ziska ki li fer vaksin, li pran nou preske 30 a 35 minit. E sirtou, ena enn letan ki bizin gard li an obzervasion. Alor, kan nou met tou sa la, enn dimoun, ler ki li rantre, li koumans ranpli so form, ziska ki li finn ale, apepre 1 er tan fini. Alor, ou kapav imazine, kan nou rant dan enn vaccination center, lakantite vaksin ki pou fer, sak lertan, li pas lor apepre ant 50 a 75. Alor, vedir ki si lademann, si le moman ki ou rant dan enn sant de vaksinasion e lakantite dimoun ki pe atann, li normal ki pou ena enn ler datant, epi, biensir, tou sa la nou pou kapav fer. Osi, li inportan pou kone ki dan enn sant de vaksinasion, konbien vaksin kapav fer. An prinsip, toulezour, li pou permet sak sant fer apepre ant 700 a 800 vaksin. Alor, tou sa bann sant la, zot pou kapav fer 700 a 800 vaksin e li pou permet nou prosed a nou kanpagn de vaksinasion. Nou bizin pa bliye ki bann sant, zot pou opere, zot pou kontigne fer vaksin, me pou ena enn ler kot nou kapav trouv boukou dimoun, ek enn lot ler ki nou kapav trouv, me a enn moman pena dimoun. Alor la, li pou demann enn sertenn disiplinn, li pou demann enn sertenn atant. Parey kouma mo koleg finn dir, ki ena bann kiksoz ki amezir nou pou koumans fer le vaksin, nou pou bizin ameliore. Se biensir parski nou bizin kone ki manier lademann pou fer dan bann diferan rezion, e koumsa nou kapav kontigne amelior lafason ki nou pe fer nou vaksin, koumsa pou ena mwins datant, e koumsa nou pa pou, le piblik, tou bann piblik ki pou vini, nou pou kapav fer le vaksin.